Jawq lafkhoer nar, gha tsawrhaq tiq ghaq Sanqpaq Yeqsur jawrgar lar nae narhaq lar nga lor-e. Sanqpaq Yeqsur Yeqlursaqlaeq meuq-anr bae le anr-eu laer canluf ngae tiqjawr tsawrhaq tiq ghaq Sanqpaq Yeqsur bae aqjox narhaq nga laer aer taf nar, heudawq ngaeq naeq nga lor-e. คนที่รอดน้อยหรือ Kakhof-eu jeq za-eu tsawrhaq yawcuiv-a laq laer narhaq Sanqpaq Yeqsur bae. Buq-ir-eu tsawrhaq, maqngeur nar kakhof-eu jeq zanya tsawrhaq teu yawcuiv-a lor laer narhaq naeq nga lor-e. Nawmaf aer-eu kakhof-eu jeq za tsawrhaq yawcuiv-a laf yawmyav la? Yawcuiv-a laf yawmyav la? Yawcuiv nga lor-e. Yawcuiv baqda mirnae, aqduimaf jir ni yawcuiv deuq geufmawf nya maqngeur nar yawmyav geufmawf nya. Pyur nar yawmyav geufmawf mae lor-e. Aqgeu jeq geuf-aer nar, nawr yawcuiv geuf-a yawmyav geuf-aer nar, yawmyav nar yawmuiq nya-aer noeq mir yawmyav geufmawf-a. Aerkhawf ni heugar tsergeuf lafkhoer-eu ngae, buq-ir tsawrhaq kakhof-eu tsawrhaq deuq yawcuiv taef-a jeq lor, yawcuiv taef-a jeq. Teumirnae iqnan aqduimaf yawmyav deuq geufmawf nar, khoertav maqpar yale-anr nga lor-e. Teumirnae aqcawq aqjeq-aer ngaeq nya-aer ya narhaq nga juq, maqngeur nar aqgeu yawmyav laer taef-aer nar, khoertav maqpar yale pyeuf nga lor-e. Nar, mirnae, khoertav le-anr maqngeur nar kakhof-eu jeq zanya heu yawcuiv-a lor laer Sanqpaq Yeqsur bae narhaq lar nga lor-e. Aqmeq iqnan aqduimaf Kalizaq laer myanr taq deuq yawmyaq nga laer-aq, aqdir mar mar ni kakhof-eu jeq zanya ni khoer maqmyaq nga aqyuif aqnyir deuq lor-e. Uqduq tanqnymr lafkhoer har jawr-eu tsawrhaq khawf ni kakhof-eu jeq za mae laf? Kakhof-eu jeq za mae-aq? Maqza nga lor-e. Uqduq tanqnymr har jawr-eu tsawrhaq kakhof-eu jeq za-awr nmr beu, yawqha nav uqduq tanqnymr gheu nuir lar nar kakhof-eu jeq za shaw nga lor-e. Aerkhawf ni maqngeur-a. Teumirnae iqnan aqduimaf yawqha yawqha nar-awq, ngar kakhof-eu jeq za mya lor laer, yawcuiv lafkhoer ngar khawf ni anr mya laf laer aqduimaf sharnoeq-awq. Aqduimaf Yeqsur bae jan heu myankhof khawvlar-euq khawf ni, aqduimaf kakhof-eu jeq heu smq mir-eu taf nar, ghawqcawv cawv ghae mae lor-e. Zir tiqyaer larkhaeq taef daef gar Sanqpaq Yeqsur yasiq nya gar nae, uqduq tanqnymr lar khawf ni yawqnan navluf yawqnyoer ngeur lar, uqduq tanqnymr lar khawf ni yawqnan navluf lafnyir paw garkawv taef sharnoeq, nuima Sanqpaq Yeqsur lafkhoer maqjav ni, nuijan maqjav ni, iqnan aqduimaf heulof daef-eu taf nar, aqduimaf le nga laer-aq, ghawqcawv cawv-aer ghae mae aqyuif aqnyir deuq. Sanqbof dzaw-eu yaq khawf ni, yawqha nav sanqbof tiqkawv lof dzaw nga laer-aq, yawqha navluf dzaw dav nya maqngeur-a lor-e. Ngar mae-aq, tiqhanr teugar bae ghawqmya gaka mae lor-e. Lafbui sanqbof ngeur dzaeq, nawr maqsawq paq nya nar, aqjeq kaer smq kaer law maqbaw lor-e. Taiq sanqbof lof maqbaw-a. Nawr maqdzaw paq nya ngaq tser khof tser ka nae aqcawq nae aertaq gar maqkeuv ler-eu taf nar, aqyawf tiq khof parya dzaw pov mae lor-e. Tiqkawv lof dzaw nga laer-aq, yawqha navluf dzaw dav nya maqngeur lof durni, iqnan aqduimaf Kalizaq ma laer noeq-eu khawf ni, aqduimaf nuijan lafkhoer nae maqanr-eu taf nar, yawqha navluf kakhof-eu jeq za nya maqnga aqyuif aqnyir deuq. Ngar nawmaf-anr bae kakhof-eu jeq biza mawf mya lor-e, maqbiza mawf laer aer maqngeur. Aerkhawf ni, hawlef ngae tiqjawr Sanqpaq Yeqsur khawf ni aer-eu yawcuiv mae laer aer-eu mae. Sanqpaq Yeqsur ghaqkhaer 12 ghaq jawr lor-e. 12 ghaq Sanqpaq Yeqsur cantae-euq, Sanqpaq Yeqsur kaqmur ngaqsiq ngaqshaq nyiq mawr bidzaq daef gar aqyawf khawf ni mawr haw. Shirtaq-euq lafyaqlur lor-e, lafsaflar lor-e, bi ghofdaef lar gar khawf ni aqyawfmaf mawr haw. Naqbawr naqbawq deuq gaqnya lar, myavnuiv myavbaef deuq mawrnya lar, aqkuir maqmuiq-eu ciqdui nar deuq taqler gar aqyawfmaf khawf ni ya haw mawr haw. Iqnan aqduimaf lawnmr-aq nuijan anr paq-aer mya laf lof-aer lawnmr-aq, anr paq-aer mya lor-e. Aerkhawf ni aqyuif aqnyir deuq, Sanqpaq Yeqsur ghaqkhaer 12 ghaq jawrgar tiq ghaq Yurdav laer kur lor-e, Irsaqgaqliqoq ghaq, Sanqpaq Yeqsur anqdzaq-awr nae, Sanqpaq Yeqsur bi tafsaef gharduq pyur 30 byav nae aqyawf anqdzaq-awr nae, arsaq saq-aer ngae, aqyawf arcav paf saef-eu mae. Sanqpaq Yeqsur ghaqkhaer 12 ghaq lafkhoer dae. Teubaqda mirnae, iqnan aqduimaf Kalizaq ma Sanqpaq Yeqsur cantae ma laer aerkhawf ni, yawmyaq dur nga laer-aq, kakhof-eu jeq zanya ni yawr-aer mar-aer cuiv mae laer aer nga lor-e. Yawcuiv-a lof aer ngae tiqjawr Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf bae aqjox aernaeq nga aernar, 24 lafkhoer, nawmaf laejae-awq jeq. Larghov yawshuif-anr bae le-anr gharduq nawmaf laejae-awq laer aer nga. Ya laejae nga aqyuif aqnyir deuq lor-e. Nuijan Sanqpaq Yeqsur kakhof-eu jeq zanya khoer-aq maqshaq yar shaq. Nawr khaqmae nae hageuf-awr nuima nae jan-eu taf nar, nawr kakhof-eu jeq za mae laer aer-eu baqda mirnae. Aerkhawf ni, khaqmae nae jan-awr nuima nae hageuf-eu khoer, khaqmae hageuf-eu nuima nae jan khoer, yawawq dur nga laer-aq, mrdov shardov lef-eu jan dzeur nae daefdov lef-eu jeq khoer maqawq nga aqyuif aqnyir deuq lor-e. Nar teu baqda mirnae, nawmaf laejae-awq laer aer-eu, Yeqsur geuflar, Sanqpaq Yeqsur janlar, Kalizaq pyeuflar, Kalizaq geuflar, yawawq mae lor-e. Javlar dawvlar-awr nae uqduq tiq lar anr-eu taf nar, Kalizaq pyeuflar mae. Aerkhawf ni iqnan aqduimaf pyeuflar geuflar khoertav maqngeur-eu, aqdir mar mar kakhof-eu jeq zanya ni, zanya ni jan-eu nuijan khoer hmq aqduimaf loq nga lor-e. Khoer hmq nga aqduimaf yayur ghaq paq ghae-eu jeq pyeuf. Teumirnae laejae duidui-awq. Iqnan aqduimaf uqduq tiq nymr lar gharduq laejae ma laf. Nawmaf laejae luf ma laf. Nawmaf laejae baqda mirnae larkeuv nga lor-e. Ngar mae, aqduimaf-anr bae maqbi le ni lavtsoeq lar gharduq yawmyaq mae laf. Yawmyaq mae lor-e. Cawq tiq ghaq lawr nav cawq lar mae. Iqnan byaq pov-ir ma laer lor-e. Ngaqshaq nyaef-ir ma laer, uiyanq yanq-ir ma laer, jeqjanr gar mr-ir maqngeur-eu beu teu-aq laer, pyur pov-ir maqngeur-eu beu laer, cawq lar mae lor-e. Cawq lar mae laf. Cawq lar baqda mirnae nawq-euq gardzir hawsher tiq ghaq lawr nav maqya lar nga iqnan lor-e. Bi cawq tawv-awr nae ir-euq jeq nga. Maqngeur nar aqyawf aqcawq-anr bae cawq-awr nae ir-euq paq lor-e. Aqcawq nae bi cawq tawv maqngeur, aqcawq-anr khawf bar cawq-awr nae ir-eu tsawrhaq khawf jawr-eu paq. Iqnan ngamaf lawnmr-aq saqlaq mirnae lawr, Miqyaer gar mr-eu laer jawr taq mirnae, jawrnan nmr yawqgar yawf ir laer nmr tiqjeq maqnoeq lor-e. Aerkhawf ni uqduq tiq mr dav-a nae aqsur aqjawr gharduq dae gha-ir paq nga. Maqngeur nar mrmyanq tiqjawr nar zazeur-ir nga laf dawqdae gha-ir laf-euq khoer nuisanr mirtsa noeq laer maqngeur nar uqduq tiq nymr maqle ni laer ngamaf nmr maqnoeq nga lor-e. Miqyaer gar mr-eu tsawrhaq mirnae. Aerkhawf ni aqyuif aqnyir deuq, aqduimaf Kalizaq geuf taq-euq deuq nae ngaq gar maqngeur beu iqnan lor-e. Sarkir kamq-awq maqjav, guiqlanq shar-awq maqjav. Ngar maqle khawf aqyawf yawf laer maqteq dzaeq-a. Ngar le khawf aqyawf yawf laer maqlanq dzaeq lar laer noeqnoeq-eu caevbyov jir-a nar lor-e. Aqgeu paw ir paq nya. Teumirnae iqnan aqduimaf uqduq tiq nymr bae larkeuv heujir ni laejae-awr nae larkeuv, laejae-awr nae larkeuv baqda mirnae nawmaf khawf ni yawmuiq pyeuf nga lor-e. Iqnan aqduimaf aqjox-aer gharduq ya laejae nga aertaq nar, Miqyaer gar mr-eu gharduq ya laejae nga. Miqyaer gar mr-eu gharduq ya laejae nga lor-e. Nawr nuima yapi nga. Aqgeu jeq aqjox-aer ngar Miqyaer gar mrnya nga laer nuima yapi-eu. Nawr nuima tiqjeq maqpi ni jawr-eu taf nar, tiqjeq nawq gharduq maqtaf gar dur-a. Aqjeq mirnae yamr-aq, aqjeq mirnae yadaq-ma, aqjeq mirnae yale-a laer ghawqmya jeq aqduimaf sharnoeq ma ghae-a. Aerkhawf ni iqnan aqduimaf nuima pi-euq taf nar, ngar Miqyaer-euq gharduq gar mrnya ni aqgeu jeq mrnya paq ghae nga laer aqduimaf laejae-awr haw-euq taf nar, mrpaq ghae-eu jeq khawf ni ghawqmyani jav mae lor. Teumirnae Miqyaer gharduq gar mr gar khawf ni laejae-awq. Aqduimaf-euq dawqpae jawr deuq-aer naeq lor-e, Miqyaer gar mr gar laejae-awq naeq lor-e. Miqyaer gar mr gar laejae. Aqduimaf maqsharnoeq ni maqlaejae-euq taf nar tiqjeq aqduimaf-anr tafluf maqdur-a. Aqyuif aqnyir deuq mar mar ni aer ma lor-e. Aerkhawf ni aqduimaf sharnoeq-euq taf nar, heu-aq ngaq-anr taf mya laer, ngar mr-eu jeq mya laer noeq-euq taf nar, aqduimaf hawmawr nya lor-e. Aqduimaf nuima anr-eu taf nar, shaq-eu tsawrhaq hawmawr nya. Ngaqshaq beu laer laeqhmq taq-eu jeq ngar lor-e, nar paw jawr deuq. Aqjir beu. Teumirnae jawrnan ngae keuv-a nar lor-e, har-anr gar jir ni taqcan aqyuif aqnyir deuq lawr. Miqbeu bafbaf-aer aqjeq jeq janrjanr heu jir ni nawmaf yawmr par sharnoeq lor-e. Maqlaeq lar nar tiqjeq maqnga, laeq lar shar lar nar noeqpaq ghae-a lor-e. Khoerjeq mir-a, khoerjeq mir-a laer. Teumirnae yawkaq kaq-aer yan lor-e. Teumirnae laejae-awq, aqduimaf yawmuiq jeq mr gharduq, uqduq tiq mr lar gharduq, jawrnan ngae nan maqaer, jawrnan ngae nan maqngeur-eu maqaer, aryamq yawqyamq navluf Miqyaer-euq siqlanq saer dovlarni aqduimaf yawdaef daef lor-e. Dawq ngaeq-eu mr-eu shar-eu yawqjeq navluf lafkhoer aqcawq yawzeu baw-awr nae, heughaq Miqyaer-euq zaq nga laer bisiq nya paq-aer aqduimaf yawdaef yadaef aqyuif aqnyir deuq lor-e. Nawmaf cawq nawq-anr mawrle ngae, yawqbaw sarloer gurgur ngaeqlar-eu taf nar, nawq-anr yawzeu maqbaw ni ngaeqlar nar, nawr sharnoeq taq-awq-a. Nawr jir ni aqcawq-anr yawzeu maqbaw ni daef-eu baqda mirnae aqcawq heulof-aer ngaeqlar nga laer lor-e. Nar iqnan aqcawq aqduimaf-anr bae yawzeu aqjeq mir baw nga aernar, aqduimaf aqcawq-anr bae yawzeu baw siqnya mirnae, aqcawq khawf ni yawzeu baw nga. Aermawf-eu jeq nar, aqduimaf-euq daefjeq daefkawv nae aqcawq khawf Miqyaer-anr bae jaceuq heughaq Miqyaer zaq nga laer yawzeu baw paq ghae tsawrhaq nga laer, aqcawq dzawgeuf paq-aer aqduimaf jir ni yawdaef daef nya nga aqyuif aqnyir deuq lor-e. Nar aqsur ghaq cawba-eu jeq loq nga, aqjox-aer Miqyaer gharduq gar mr nya nga laer, ช่องทาง garma povpov-aer Miqyaer gharduq gar mr-awq laer, aqyuif aqnyir deuq-anr bae ghaq bifnaeq mawf mir-a lor-e. Aqnur shaw deuq khawf ni ghaq bifnaeq mawf mir-a. Aqduimaf Miqyaer gharduq aqgeu paw dzerdzaq nae mrnya nga laer aqduimaf sharnoeq nae mr-eu maqngeur nar, nawr maernui piqtaeq-awr naqbawr piqtaeq-aer jawr nar, tiqjeq nawq nae maqtaf lof-aer durler mae lor-e. Nar Miqyaer guiqlanq khawf ni aqduimaf lafkhoer maqkeuvle nya-a ma. Laejae-awr nae garma yawsuf kanr le-anr jeq aqyuif aqnyir deuq, garma yawsuf kanr yawdzae kanr maqngeur. Tser lafkhoer, Maqtae sanqbof yawhuiq 7 yawnyir 13 nae 14 lafkhoer gar aqjox boftaq nga aernar, Maqtae sanqbof yawhuiq 7 yawnyir 13 nae 14 lafkhoer, จงเข้าไปทางประตูแคบ เพราะว่าประตูใหญ่และทางกว้างซึ่งนำไปถึงความพินาศ และคนที่เข้าไปทางนั้นมีมาก เพราะว่าประตูซึ่งนำไปถึงชีวิตนั้นก็คับ และทางก็แคบ ผู้ที่หาพบก็น้อย jeq. Nawmaf larghov yawsuf kanr le-anr-awq. Aqjeq mirnae aernar, larghov yawdzer khoer kanr-aq, garma dzerlov ni ghae khoer-aq, shir-eu duq-anr bae sheuqkeuv lef-eu gharduq, luq-ir saer-ir-eu gharduq garma pyeuf-awr nae khoergar le-eu tsawrhaq yawmyaq mae jeq. Aerkhawf ni, garma yawsuf khoer kanr nga laer-aq, daef-eu saqlar zir biza nyani danr-eu garma pyeuf mae. Povmawr-eu tsawrhaq khawf ni yawcuiv mae jeq. Povmawr-eu tsawrhaq khawf yawcuiv, le-eu tsawrhaq khawf ni yawcuiv mae. Aqduimaf lo ngawq-awr nae can nar-aer ma. Nawmaf garma yawdzer yawmuiq kanr le mawf nya laf? Maqngeur nar yawsuf yawshaq kanr-ir mawf nya laf? Aqduimaf lo dziq-ir can nar, lo heu dziq-ir can nar, garma yawdzer kanr ir mawf mae lor-e. Ir-eu yawawq mirnae, yawsar mirnae. Aerkhawf ni aqyuif aqnyir deuq-eu gar bae daeqdzaq taq-eu nar, aqjox nga aernar, daef-eu jeq daefkawv-anr bae, zir-anr bae daeqdzaq nae boftaq nga lor-e. Garma yawdzer kanr nar, mirkhanq zaqcan byawq-a murgha-eu caergha-eu dzaqyaef dawryaef-eu jeq, luq-ir saer-ir-eu jeq, tanqpae mar uqduq tanq-eu jeq, khoergar bae daeqdzaq taq mae lor-e. Nymr-eu tsawrhaq nar aqjox ghae nga laer. Iqnan aqduimaf Kalizaq pyeuf-eu deuq nar aqjox ghae nga laer. Aqduimaf taiq meuq-eu haw-awr nae, kaq-awq dov gar haw-awr nae aqduimaf jir ni siqnya mae lor-e. Aqduimaf aqjox aqjox-aer daef-eu, aqjox aqjox-aer yanr paq ghae-eu jeq heu dawqtawvluf aqduimaf siqnya. Iqnan aqduimaf laejae-awr nae, iqnan aqduimaf garma yawsuf kanr povmawr dzeur nga. Povmawr-eu baqda mirnae heugar larkeuv nya nga lor-e. Aerkhawf ni povmawr nae aqduimaf le-eu khoer aqjox laejae-awr nae le paq nga laer yasar noeq. Garma yawsuf mirnae can ngae maqcan meuq-a. Can ngae aqkuir saqtiq tiq lar nya lor-e. Ghaqdoer doer lar lof-aer dur-a. Aerkhawf ni aqduimaf laejae nae can-eu aqyuif aqnyir deuq, tiqghaq lawr nar, garpaer garlav nae cankeuv taf nar, maqcan ni byaer-eu tsawrhaq khawf jawr-a. Ghofle-eu khawf ni jawr-a. Ngeur mae laq? Tiqghaq nar Kalizaq geuf gar nae, heujeq yamr nga jer, heujeq yamr nga jer laer aer taf nar, irdov-awr nae lawcif tawq-ir ma nga, paershuir geuf-ir ma nga, laqbuiq zanr tawq-ir ma nga laer, heulof noeq-eu tsawrhaq deuq-aq, garma yawsuf kanr povmawr-eu khawf, aqyawfmaf le-eu khoer maqlaejae-euq baqda mirnae, tiqkhaeq taf nar ghaqdoer doer lar-awr nae, irdov-eu tsawrhaq khawf ni jawr mae lor-e. Heugar jawr-eu tsawrhaq khawf ni tiqghaq lawr nar noeq-eu tsawrhaq jawr maqsiq. Ngar tiqkhaeq geuf-eu taf nar, ghaqdoer doer lar nae, maqngeur nar khoerghaq ngaq nuima-anr bae maqtsaq lar-eu taf nar, ngar maqpar geuf ma laer nawmaf heulof noeq-eu tsawrhaq jawr ma laq? Saqlaq heulof ngaeq-eu mirnae, saqlaq yawdoer mirnae, saqlaq ngaq-anr daeqlar-eu mirnae, ngar Kalizaq maqpar geuf ma laer heulof-aer noeq-eu tsawrhaq jawr ma laq lor-e. Aqyuif aqnyir deuq, iqnan aqduimaf nae noeqtsaev-awr aqduimaf janluf-eu Sanqpaq Yeqsur ghaq, aqyawf-euq ghoer gaq-eu jeq tiqjawr maqpar lar. Tsawrhaqzaq par nya khawf ni Miqyaer gaq-eu jeq tiqjawr maqpar lar, aqyuif aqnyir deuq lor-e. Teumirnae Miqyaer-euq ghaq-anr jan-ir-awr nae, mqmaq byav zarzir kakhof jeq maqza-eu keuvni, Sanqpaq Yeqsur maqoe ka-eu keuvni, aqduimaf or or-aer jan-awr nae Sanqpaq Yeqsur bae lof laer aqyuif aqnyir deuq bae aernaeq mawf mae. Garma yawsuf kanr bae noeqkeuv ngae tiqjawr aqgeu jeq-anr bae noeqmawr lar nya-aer taf nar, Sanqpaq Yeqsur smrmuiq smrbaw aqli tiq ghaq-anr bae aernaeq, smrmuiq yaq teudeuq mq khoertav le-anr khoer arnavni shaq nga laer aer taf nar, lawtaw tiq mawr aqghawv laqnaq-anr bae le-anr navmaqtser shaq nga laer yawjeq majeq-eu dawq nae daeqdzaq-awr nae aernaeq mae lor-e. Teumirnae mq khoertav le-anr-eu gharduq nar, ghawqmya pov aqduimaf-euq daefzir nae ghawqmya jeq ya cae-eu baqda mirnae, Sanqpaq Yeqsur jawrgar mq khoertav le-anr-eu garma teukanr yawr-aer mar-aer shaqlof-aer dur mae lor-e. Ngeur dzaeq smrmuiq pyurshuir myawqganq-anr bae gaq-eu tsawrhaq deuq ngeur dzaeq bi le-anr-eu gharduq-aq, yawr-aer mar-aer shaqdui dui mae lor-e. Saqgaer noeqpov noeqpar-eu baqda mirnae, aqyawf-euq pyur tiqpav irsaqyaq deuq-anr bifnaeq peuq. Aqyawf tiqbav myawqganq-anr oeq baf tsoeq khof naeq peuq. Aqyuif aqnyir deuq, heulof ghae gar Sanqpaq Yeqsur aernaeq-eu heughaq kakhof-eu jeq za nga laer aernaeq-eu mae. Teumirnae smrmuiq smrbaw myav ghaq Saqgaer lof maqjanr mawf-eu tsawrhaq jawrganq lor-eq, le-anr-eu khoer shaqdui dui nga laer teubaqda mirnae Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr bae tov-aer nae, ngar nawmaf-anr bae aqdir mar mar aernaeq nya, tsawrhaq ghawqmyav ghaq le-anr laer laejae mae jeq. Aerkhawf ni maqle-anr nya. Tsawrhaq ghawqmyav ghaq garma heukanr le-anr laer laejae khawf ni maqle-anr nya lor-eq. Iqnan tsawrhaqzaq deuq mq khoertav le mawf mae. Nawmaf narhaq-aer hawsher. Siqbeur ma-ir mawf nya laf hawr nae mq khoertav le mawf nya laf aernar, yawqghaq navluf mq khoertav bae le mawf mae lor-eq. Aqgeu jeq tsawrjeuq khawf, aqgeu jeq tsawrhaq khawf ni ghaenya lawnmr-aq, mq khoertav le mawf mae. Aqyawfmaf jir ni mq khoertav le mawf-eu baqdanae ghawqmya jeq janrluf mae. Pyur damq-eu maqaer, uqduq tanq-eu maqaer, lawr-eu shaer-eu maqaer, yawmuiq jeq janr-aer shaqluf mae. Aerkhawf ni garma heukanr-aq, yawmuiq jeq janr-eu baqda mirnae le-anr nya maqnga. Lawqliq dziq nae le-anr nya maqnga. Hobir dziq nae le nya-eu garma maqnga. Sanqbof dzawrgor-eu baqda mirnae tsawrganr ymq nae le-anr nya-eu garma khawf ni maqnga. Garma heukanr tiqkanr danr taef. Khoer-aq Sanqpaq Yeqsur pyeuf mae. Sanqpaq Yeqsur aer ngar garma pyeuf ma laer, ngaq-anr maqghoe nar, tiqghaq-iq Aqda jawrgar maqghof keuvle nya laer mae lor-eq. Nawr garma yawqjeq yawq-anr ghoe-awr nae le ma laer noeq-eu taf nar, yawqngaef mae, yawsmr taef mae lor-eq. Gardanr maqsoeq-eu taef mae, maqle keuv nya. Baqda mirnae, iqnan aqduimaf tiqgar gar nav ir nar aqjox khawf ni lekeuv nya laer ma ngar yawqjawr navluf garma-awq canr lorkeuv dziq lor dziq, gar jawr jawr, hubir dziq, lavlawq dziq nae-awq lekeuv nya nga. Mirtsaq tiqtsanr law nar, aerkhawf ni mq khoertav le-eu gharduq kakhof-eu jeq zanya-eu gharduq heu nar, Sanqpaq Yeqsur garma tiqkanr taef pyeuf-awr nae, Sanqpaq Yeqsur nae shir-eu gar, lafyaq khoertav shir-eu gar ghoe-awr nae, aqduimaf Miqyaer jawrgar maqnga, maqle keuv nya nga lor-eq. Ghawqmya ghaq laejae-eu khawf, maqngeur-eu jeq-anr maqngeur paw laejae-eu baqda mirnae aqyawfmaf maqle keuv nya. Aqduimaf damq-eu baqda mirnae mq khoertav ya lekeuv lawnmr-aq, aqduimaf taf-aer daq dzaeq tsawrhaq jawr mae laf? Jawr mae laf? Jawrganq lor-eq. Damq pawdzer-euq baqda nae aqyawfmaf kakhof jeq za lawnmr-aq, aqyawfmaf juq ya paq-aer mae lor-eq. Aqduimaf nae daeqdzaq taf nar, teu baqda mirnae, mq khoertav le khoernar, nawr damq dzaeq-eu baqda mirnae, nawr dzawrgor-eu baqda mirnae, tsawrganr anr-eu baqda mirnae, khoer baqda nae le nya maqnga. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur-anr bae ghoe-awr, Sanqpaq Yeqsur jan jeq ghoe-awr, aqduimaf maqjanr nya khoer Sanqpaq Yeqsur nae bi janr naeq-eu, bi mr naeq-eu gar-anr aqduimaf ghoe-awr nae mq khoertav le nya ma lor-eq. Ghawqmya ghaq laejae nae le-anr khawf maqle-anr nya. Aqjeq mirnae aernar, 25 lafkhoer boftaq-eu, nymrsanr ghaq turlar-awr nae larghov piqtaeq dzeur-eu taf nar, aqyawfmaf lafnyir jawr taq-awr nae, or, Sanqpaq-or, Sanqpaq-or laer, ngaq-anr bae larghov pannaeq laf laer gurgur jawr mae jeq lor. Aerkhawf ni, lafkhoer jawr-eu yawsanr ghaq aqjox aernaeq nga-aer taf nar, nawr aqgeu deuq nae lar-eu laer ngaq-anr nawq-anr bae maqsiq nya laer aernaeq. Teumirnae tiqnan aqduimaf jir mq khoertav le-awr nae larghov maqya khov ler ni, aryamq tsaq ngae le-anr-euq tsawrhaq bipyeuf laf lor-eq. Larghov khov khov-aer ngaq-anr bae pannaeq laf laer gurgur-aer lafkhoer jawrle mae lor-eq. Heu aqjox durler nga aer taf nar, Noraq-euq zir lof dur nga lor-eq. Noraq lawqtsov ghaq taf nar, aqyuif aqnyir deuq-or, heu taf nar uqyaer yaer le-awr nae danqpymq jir mae de laer, tsawrhaqzaq shir jir mae de, nawmaf lar-anr laer kur ngae, tsawrhaqzaq le-anr mae laf? Tiqghaq-iq maqle-a lor-eq. Byawq gha dzaq mo dawr mo jircaer bar, miqyaq seuq, ir ir-aer byawq gha mo gha lafkhoer jawr-eu maqngeur nar, aqgar lavlawq-awr par dziq ler-eu, nawr yaw uq nga laer aqcawq tov haw-eu taef mae. Aerkhawf ni, uqyaer maqyaer le khoer juq hu, uqyaer bi yaer le kar ngae larghov deuq laer piqtaeq dzeur-euq taf nar, ghawqmya ghaq ngaq-anr bae larghov pannaeq laf laer gurle-eu mae lor-eq. Ngaqmaf-anr maqpar daef nya mya, ircuf danqpymq saef keuvlar mya laer, nawq-euq lawq lawqma teu larghov tiqpov pannaeq-awr nae ngaqmaf-anr bae bi le-anr naeq laf-aer ngae tiqjawr, Noraq pannaeq nya mae laf? Noraq nae piqtaeq maqnga larghov khoer lor-eq. Tser lafkhoer boftaq, Miqyaer nae piqtaeq laer boftaq larghov, larghov ma-eu piqtaeq dzeur-eu taf nar, Noraq maqpan naeq nya lor-eq. Noraq yawq-anr bae yawqbawr bawr-aer pannaeq-euq taf nar, khoerghaq dzeur-ir maqdzeur-ir maqngeur, nawr khawf parya shir nga siq lor-eq. Ircuf khoer ardzaeq-aer danqlar nar, larghov nae khawf danq-anr lar nya baqda mirnae. Teumirnae piqtaeq dzeur-euq taf nar, maqpar pannaeq mae. Maqpiqtaeq khoer juq 120 khof jav-eu, 120 khof tsov lawq. Yawqnan navluf nawmaf-anr bae hawmawr hawmawr jawr-euq ngar lawq tsov. Yawqnan navluf lar-anr laer nawmaf kur-euq tiqjawr maqlar gar, shir keuvlar nae mirtsaq, piqtaeq dzeur nae mirtsaq povlar ngae tiqjawr-aq, Noraq khawf lavlawq maqpan naeq nya baqda mirnae, lafnyir paw jawr-eu deuq dawqtawvluf, Noraq paeq aqyaef ghaq maqngeur-eu taf nar, shirjir sanq mae. Teumirnae iqnan aqduimaf aryamq jav ngae, Sanqpaq Yeqsur-anr bae yawkawr kawr ma-aer hageuf-awr, Sanqpaq Yeqsur yawmuiq muiq-aer jan-eu laer aqyuif aqnyir deuq-anr bae ghaq bifnaeq ma lor-e. Sanqpaq Yeqsur-aq garma yawkanr pyeuf-awr, Sanqpaq Yeqsur-aq yawzaq-euq larghov pyeuf ma laer Yorhaq sanqbof yawtser yawnyir shiq lafkhoer yawgar khawf ni boftaq ma. Ngar-aq gar larghov pyeuf ma. Yawzaq-eu gharduq larghov pyeuf ma. Teumirnae aqduimaf larghov nae le-anr beu lor-e. Nartaf-anr nae maqngeur, paeqdaf-anr nae maqngeur, larghov nae Sanqpaq Yeqsur-euq larghov lafkhoer nae aqduimaf le-anr beu lor-e. Nawmaf ngaeq-eu mae jir lor-e, ghawqmya ghaq ngaeq aqjox ngaeq nga aernar, ngar nawq nae tiqkawv lof-aer dzaq-awr tiqkawv lof-aer dawr-eu ma lawr laer, ngar nawq nae garma-anr jawr nae tiqkawv lof-aer maeqmaeq-aer can-eu ma lawr laer, aqyawfmaf heulof-aer gur taef jeq lor-e. Khoerngae, yawsanr paeq aqjox-aer naeq nga aernar, ngar nawq-anr bae maqsiq nya nya. Nawr aqgeu deuq nae lar-eq, nawr iqbax mr-euq tsawrhaq-or laer, ngaq-euq myavpyawq-awr nae can yawqgar yawq irdov-awq laer, Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf-anr bae tov-aer aernaeq mae lor-e. Teumirnae iqnan aqduimaf garma yawmuiq kanr yawshuif kanr le-anr nyani khoerduq khoer aqjox yajanr nga aer taf nar, Maqtae sanqbof yawhuiq 7 yawnyir 21 nae 23 lafkhoer gar boftaq. Iqnan aqduimaf garma yawshuif kanr le-anr-eu khoer-aq aqjox yaghae nga aer taf nar, Miqyaer nuinoeq tsaq nuianr shir-eu lof-aer aqduimaf yawdaef yadaef nga jeq lor-e. Aqduimaf yawdaef daef-eu Miqyaer nuinoeq tsaq nuianr shir-eu lafkhoer yawdaef yadaef khoernar, garma yawshuif kanr can-anr laejae-awr nae le-anr gharduq pyeuf mae aqyuif aqnyir deuq lor-e. Nawmaf khoer nae aryamq lafkhoer Aqbyaqhaq yamawr taef-a, Irtsav yamawr taef-a, Yaqkov yamawr taef-a, hawr nae saqlaq deuq Miqyaer gharduq gar mr-eu tsawrhaq deuq-anr bae, nawmaf ghawqmyani ya hawmawr taef-a jeq. Aerkhawf ni khoer nae aryamq lafkhoer nawmaf bi taedov-awr lafnyir paw jawr nae sheuq teuv teuv-aer lafnyir paw yajawr-ir taef-a laer tov-aer aernaeq nga lor-e. Teubaqda mirnae aryamq khoeryamq lafkhoer tsawrhaq ghawqmyani nuima dov haeq paw ga haeq paw khoercoer heucoer nae tiqbyan ni lar-awr nae tiqkawv lof-aer Miqyaer nae hawqjawq jawqtaf lar mae jeq lor-e. Heu dawqtsuif aqjox ghae nga aernar aqyuif aqnyir deuq bae aernaeq mawf nya lor-e. Khoer nae ba Irsaqleqlav tsawrhaq nar, aqcawq-eu tsawrjeuq aqyawfmaf naeq-aer maqtaf-eu deuq-aq lor-e. Khoerdeuq-aq kakhof-eu jeq maqza nya laer aqyawfmaf heulof-aer jan-a. Aqyawfmaf-euq Miqyaer taef-a laer, Yurdav-eu tsawrhaq Miqyaer taef-a laer, lafnyir paw jawr-eu deuq-aq, Miqyaer lafkhoer jan-eu tsawrhaq maqngeur nar, Irsaqleqlav-euq tsawrhaq siq khoer maqkeuq-eu taf nar, heudeuq-aq kakhof-eu jeq maqza nya ya laer noeq-a. Aerkhawf ni Jarlif lafkhoer aqjox aernaeq nga aernar, nuima dov haeq ga haeq pawnae, tirnuiq-a tirtav-aer dawqtawvluf tiqkawv lof-aer lar-awr nae hawqjawq jawqlar mae aer khoer aermawf-eu taf nar, kakhof-eu jeq heu-aq nawmaf-euq Yurdav tsawrhaq taer bifnaeq-eu maqngeur laer, Irsaqleqlav tsawrhaq taer bifnaeq-eu maqngeur. Aerkhawf ni mirtsaq khoertav khar jawr-eu tsawrhaq-anr bae bifnaeq-eu laer ghae le laer, khoer nae aryamq lafkhoer nawmaf yajawq ma laer noeq-eu khawf ni maqya jawq ni, nawmaf-euq mae laer noeq-eu khawf ni maqya ni, aqcawq lafnyir paw jawr-eu deuq lar-anr taef-a laer mae lor-e. Khoerngae baq, Pawrluv jir ni aqyawf guiqlanq dawq heu Yurdav tsawrhaq-anr bae maeqnaeq laer ir ngae tiqjawr, Yurdav tsawrhaq maqha geuf aqyuif aqnyir deuq lor-e. Sanqpaq Yeqsur khawf ni Yurdav tsawrhaq nae pirma deuq gmler nae tafsaef-awr, Yurdav tsawrhaq Sanqpaq Yeqsur-anr bae maqjan ni jawr-a siq iqnan keuvni, aqyaf shaqjir maqdzaq ni, iqnan keuvni, bawkhov maeqdzaq aqli-euq bawkhov maeqdzaq yaef-aer khoer zanr khoer janr janr-aer, 7 nan ngae nan, nar beu lirpav luf nga lor-e, mirnan lof-aer ngae nae aqyawfmaf tiqjeq maqmr ni nymr keuvni jawr-a siq lor-e. Miqdzaq maqkhaeq, miqdzaq maqbaw dof, moeqtsoeq maqlaeq ciq, lir bae davler-eu deuq jir ni, tiq nyiq smr-aer khof khoer jir ni maqya toeq-a jeq lor-e. Teumirnae le-anr taf nar, larghov yawqgar nav panlar, oeka taf nar khawf larghov yawqgar nav bi panlar laer khoernavni tsiq-awr khoernavni nyaeftaeq taq-awr nae, aqyawfmaf khoernavni janluf-a siq. Iqnan keuvni Miqyaer-anr bae dawq-awr laer Sanqpaq Yeqsur maqjan ni jawrluf-a. Aerkhawf ni hawsher aqyuif aqnyir deuq, aqyawfmaf khoernavni laejae khoernav jan ngar, Sanqpaq Yeqsur maqhageuf ni Miqyaer janluf ma aerkhawf, Miqyaer aqyawfmaf-anr bae aqjox aernaeq nga aer taf nar, khoernae nan aryamq keuvlar ngae ngar nawmaf-anr bae maqsiq nya laer aernaeq ma laer aernaeq ma. Arsaq saq-aer gar aqjox boftaq nga aernar hawsher laer, jeqnan jawr-eu tsawrhaq jeqhu yajawr lar-awr nae, jeqhu jawr-eu tsawrhaq jeqnan yajawr-ir taef-a laer Sanqpaq Yeqsur aernaeq mae lor-e. Ngar jeqhu jawr ma laer noeq-eu, arsaq saq-aer ngae-a, jeqnan jawr-ir sawq. Jeqnan jawr-eu deuq jeqhu jawrlar, maqgeur paq ghae deuq, maqza paq ghae deuq, aqcawq jeqhu zalar nya lor-e. Iqnan aqduimaf Aqkaqyaq deuq khawf, heulof-aer hawlef nar maqgeur-a lor-eq. Irsaqleqlav tsawrhaq nae haw ngar ngeur dzaeq maqgeur-a tsawrhaq, maqshawr-eu tsawrhaq laer aqduimaf-anr bae haw mae. Aerkhawf ni Miqyaer-euq guiqlanq aqduimaf lafkhoer keuvle-awr nae, aqduimaf kakhof-eu jeq hmq zanya heu-aq, Miqyaer-euq guiqlanq huiqdui dui-eu jeq pyeuf mae lor-eq. Miqyaer-euq guiqlanq huiqdui dui-eu jeq pyeuf. Ghawqmya ghaq maqnoeq pov maqnoeq par, Sanqpaq Miqyaer-euq kakhof-eu jeq hmq-anr bae maqhageuf-eu baqda mirnae, maqnoeq pov maqnoeq par-eu baqda mirnae, iqnan keuvni kakhof-eu jeq hmq maqza nya. Aqjox durle nga laer aertaq nar, lanq-anr nae boeqkov jaceuq coeq coeqcae-eu nawmaf gaqhaw maqlaq lor-eq. Lanq-anr nae boeqkov jaceuq coeqcae cae-eu laer nga lor-eq. Aqduimaf gaqhaw taef-a. Yaqhaq khawfni kur sanqbof maeq-aer pawv nuiq dzaw-aer aqnmrbav dzaw-aer nar janaeq-eu baqda mirnae aqduimaf jir ni gaqhaw taef-a. Aerkhawfni aqnmrbav geuf-anr nae ngar nawmaf-anr tiqpov par janaeq nya iqnan lor-eq. Khoer nae ba lanq tiq mawr jawr-a jeq. Aqyawf nar jaceuq coeq-eu yawkawr baqda mirnae, aqsurghaq nae khawfni ja jar can-a. Nawmaf ngaq-anr tiq ghaq maqcoeq bae nya laer, ngar jaceuq coeq geu kawr dzaeqdzaeq-eu ma laer aer nga lor-eq. Boeqkuv mawrle nar ngaer dzaeq nawr aqmyan can keuv laer le laer ngaq nae tiqnav tiqcan teu nawr beu 2 nan 3 nan can nga-aer laer-eu, aqyawf naqgha naqgha-aer boeqkuv-anr bae-euq hawteq hawteq-aer tov janaeq nga lor-eq. Nawr ngaq nae jaceuq coeq cae cae lar maqngeur mawr laer boeqkuv-or laer aernaeq nga lor-eq. Ngar nawq-anr bae juqhu bi le nya 2 nan laer maqsiq lor-eq. Ngar nawq-anr juqhu 2 nan bi caev nae mirtsaq ngar lawr lawr-aer nawq jeq nan caw tae lar ma laer arnyaf coeq cae cae ma laer heugar nae, ba martaqyawf mr keuvni jaceuq coeq cae cae ma laer nawq-anr bae 2 nan juqhu bi le nya laer aernaeq maqsiq lor-eq. Heulof-aer naqgha naqgha-aer nar boeqkuv tiqnan keuv-ar ngae aqma or dzeur coer-eu baqda mirnae, ok laer, nawr-aq jaceuq coeq-eu kawr duidui tiq mawr mae ngar siqnya ma laer. Aerkhawfni nawr teumya povpov ngaq-anr bae aerlar, ngaq-anr bae naqgha lar-eu baqda mirnae, ngar nawq nae caev cae cae ma laer aernaeq nga lor-eq. Teubaqda nae aqyawfnyaf tiqnan keuvle ngae, nyiq mawrluf caev danq ardanq bae duq-anr bae irkeuv-awr nae tiqkawv lof jawr nga. Nar jeqzaq ghawqmyani hawle maeq jir lor-eq. Iqnan-aq, arnan nan muiq tiqnan nga lor-eq. Garkawv yawhuiq dovlar tiqnan nga laer, boeqkuv hawr nae lanq coeq cae cae arnan pyeuf nga laer aer baqda mirnae, ghawqmyani oe-awr nae hawle maeq jeq. Yawqha navluf nuima lafkhoer noeq-aq, boeqkuv nmr-aq aqjox khawfni maqpar baeq ler nga laer noeq-a. Uqduq bafdir lar, uqduq dovle gar nae lor-eq, yawawr maqdovle nya maernui byaer dir lar-awq, yufkhav yoer lof dur-aq mir-awq. Garma can keuv-ar nar khawfni tiqjeq maqnoeq-a lor-eq, aqyawf-anr bae dae khawfni yawshir lof-eu laer can-eu baqda mirnae. Teumirnae boeqkuv-aq aqjox khawfni lanq-anr maqcaev maqcaev dzeur nya. Lanq khoer-aq tiqpov tsawqlar-eu taf nar paqtor, aqduimaf yarsaq-ir nae puqle khawfni lor-eq, tov daef daef shir shir-aer aqgeu paw boeq boeq coeq caev-eu baqda mirnae. Ngar teumirnae tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq maqngeur nar gawrjeqzaq ghawqmya ghaq boeqkuv-eu mawr-aq maqpar baeq ler nga laer haw-eu khawfni, ardanq bae-awr nae เข้าที่ ระวัง pir lanq baw taf nar, boeqkuv mawr nga laer-aq, tsawqdir tsawqdir tsawqgor tsawqgor-aer, naqgha naqgha-aer caevjawq caevjawq-awr muiqnaeq mae jer lor-eq. Nawr aqmyan lekeuv laer le laer, ngaq-anr bae aqjox janr nae kaeqbaeq nya laer teu laer, ngaq-anr sheuq khawfni uirga keuv-ar mya laer lor-eq. Sheuq nyiq sheuq ngar maqpar tsof gar uirga keuv-ar mya laer tsawq tsawq tsawq-aer, naqgha naqgha-aer teuv-a. Nar beu aqyawf tiq coeq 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 le nar, ghanrcae nyiq pav arbawr tiq bawr daef-a jeq. Nar arbawr nuismr yaw-aer mar-aer smr muiq-eu baqda mirnae, aqyawf-aer gar naq-aer nae lof nga khoer-aq, or laer, boeqkuv mawr aqmyan larkeuv nga laer ngar gar lof ma laer, heugar bi larkeuv nae arlawr lawr-aer povpov le khawf lekeuv ma aqyawf-aq laer noeq-aer nae, khoergar nuir nae jawr nar, tiqhaeq noeq noeq-aer sharnoeq sharnoeq-aer noeqmuiq noeqmuiq jawr nar, yufkhav byov le nga jer lor-eq. Yufkhav byov-eu nar yufma par maf ngaq siq, boeqkuv nae jaceuq coeq-aer lor, aqyawf tirnuiq ya ma laer yufma par maf jeq lor-eq. Teumirnae laqkhaq caer caer-euq duqkhaq dovle dovle-eu jawr nga lor-eq, aqyawf yufkhav taq nae ma. Nar khoer nae aryamq lafkhoer boeqkuv khoermawr nar, maqnaq ni laejae laejae aqyawf yufkhav taq ngae le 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 nae, arlawr kaqtaf khoermawr lor-eq, lanq khoermawr noeq-ar ngae-aq, boeqkuv khoer bale keuv taq nae-euq tiqtor ngar maqca pyeuf nga jer lor-eq, maqle keuv ni jawr-aer ma. Aqyawf tsawq noeq-ar nae yawkawr mar coeq coeq le ma laer noeq ngae-aq, boeqkuv nae bi le anr sawr nae, boeqkuv car nar jeq lor-eq. Teu baqda mirnae iqnan keuvni garkawv kawv ja ja yaq-ar nae tsawrmawq-awr keuvni-eu ja ja iqnan keuvni narhaq narhaq-aer dzawgeuf-eu jeq pyeuf nga lor-eq. Aqjeq mirnae lanq heumawr paer nga laer maqbaeq ler nga aertaq nar, aqyawf nuima, huiq-eu nuima-anr, janrghae nuima-anr, hawr teq-eu nuima-anr baqda mirnae, arsaq saq-aer ngae yawawr baeqler paq ghae jeq khawfni maqbaeq ler nya pyeuf-a. Heulof dur mae lor-eq, jeqnan jawr-eu tsawrhaq jeqhu jawrler-awr nae, jeqhu jawr-eu tsawrhaq jeqnan yajawr taef-a laer heulof-aer mae. Teumirnae iqnan aqduimaf Kalizaq geuf taq deuq jir ni, ngar 20 khof, 30 khof geuf byan taq ma laer, ngar Miqyaer gharduq gar mr duidui ma laer, aqcawq-anr bae haw taeq-eu nuima heulof-aer taqbi jav lor-eq. Tiqghaq lawr nar tiqnan taer janlar khawfni, Miqyaer bae jan-awr Miqyaer gaq-eu taf nar, aqyawf kakhof-eu jeq zanya mae. Aqmeq. kakhof jeq zanya baqda mirnae, Sanqpaq Yeqsur-euq gardzer bi tafsaef taq khoerghaq khawf ni, Sanqpaq Yeqsur nae bi taftaq siqlae laer shir keuvlar khoerghaq iqbaxzaq khoerghaq khawf ni, aqyawf aer nga aernar, Sanqpaq Yeqsur laer, nawr mq khoertav le ngae ngaq-anr bae taqngaer de aernaeq ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur aernaeq, iqnan nawr ngaq nae mq khoertav yajawr taef-a de laer aqyawf-anr bae aernaeq mae lor. Teumirnae, tiqhaer haeq taef-aer, tiqyamq taef-aer, tiqnan taef-aer khawf ni, aqyawf khoer kakhof jeq khoer zanya mae lor. Teumirnae iqnan aqduimaf ngar nuijan anr le, ngar Yeqsur jan myanrlar le laer aqcawq-anr bae hawteq nuima khoer maqbi anr ni, aqcawq-anr bae gaq-eu jeq cawba-eu jeq khoer bi anr lawq. Maqngeur-eu taf nar, heulof-aer dur-eu boeqkuv khoermawr lof-aer aqcawq nae bi caev dzeur nmr le, lanq khoermawr lof-aer aqcawq nae bi caev dzeur arsaq saq-aer ngae tiqjawr nar, ghawqshar sar-aer maeqpyawq maqciq taf nyani, yarsaq khoergar maqjawr peuq ni yawqhanq yawq-awr jawr par-aer baq lor-eq ngar sharnoeq-a. Safdawr-eu baqda mirnae lawr, aqgar irdov ni aqcawq uirlar-eu beu aqyawf-anr nymr pov-aq maqjanr maqle keuv nya baqda mirnae, maqbaeq ler-eu baqda mirnae. Teumirnae, Jarlif heudeuq lafkhoer ghoe-awr aqyuif aqnyir deuq-anr ghaq bifnaeq mawf mir-a lawr. Larghov yawshuif kanr le-anr laejae-awq. Iqnan aqduimaf kakhof jeq zanya ni yawcuiv khoer aqduimaf bipyeuf lawr lor-eq. Dzerdzer dov khoer aqduimaf bipyeuf lawr. Aqdui ha tsawrmyanr Miqyaer jawrgar bijav-awr nae kakhof jeq zaq tsawrhaq bipyeuf lawr. Aqyuif aqnyir deuq lawr tiqkawv laer ganq sanq. Baoq heu Sanqpaq Miqyaer-euq nawq guiqlanq jaceuq ma. Guiqlanq dui mir-a. Lafkhoer dawqkawq ghoe-awr nae ngamaf-anr bae ghaq bifnaeq laf. Tsawrhaq tiq ghaq Sanqpaq Yeqsur bae nar-euq kakhof jeq zaq tsawrhaq yawcuiv-a lor laer nar-euq ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, oerganr povmawr-eu tsawrhaq yawcuiv le-eu tsawrhaq khawf ni yawcuiv mae laer aernaeq-eu mae. Teubaqda mirnae iqnan ngamaf-euq gar jawrluf-eu tsawrhaq khawf ni, ngamaf garma kanr povmawr nae, ngamaf uqduq tiq mr lar nawq-eu tser dawqkawq yagaq-eu heu nar, yawr mar-aer muiq-eu guiqlanq pyeuf mae. Hawr nae ngamaf nae povmawr-eu lof-aer ngamaf laejae-awr ngamaf maqshir tiqzir nawq-anr jan nawq-anr gaq-eu jeq maqpov maqpar larni, yawqjeq yawq-eu Miqyaer-anr uqduq maqya tanq-ir ni, Miqyaer nawr tiq ghaq taef ngamaf Miqyaer bipyeuf-awr, Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq taef ngamaf-euq garma kakhof-eu garma bipyeuf ni, ngamaf nuijan-anr nyani Miqyaer nawr jawr nae sheuq nae bosav naeqlaf siq. Heugar jawrluf-eu tsawrhaq tiq ghaq taef khawf ni maqbi gaqdov-ir ni, maqbi gaqteq-ir ni, Miqyaer nawq nae ghawqshaq gaq-awr nawq nae kakhof tsawrhaq Kalizaq deuq pyeuf nyani ngaeqghae-awr sheuq-aer nae bosav naeqlaf siq. Nuijan ghaq baq-eu baqda mirnae uqduq tiq nymr maqya larni jawr-eu deuq maqaer, Miqyaer nawq nae ghawq-ir taq-euq deuq maqaer, nuijan povpov lavlar ghae-eu deuq maqaer, Miqyaer nawr ngaeqghae-awr sheuq-aer nae aqyawfmaf-anr povkhof naeqlaf siq. Aqjeq mirnae nar, tser lafkhoer boftaq, yawrma yawrbo-eu tiq ghaq tiq yar mawr jawrgar tiq mawr byov-ir nar, ghoeq tser ghoeq mawr byaer yaf-awr tiq mawr-ir mawr pov-ir ngae tiqjawr, povmawr-eu taf nar aqyawf laqkhaq caer duidui-awr nae, aqyawf byawq gha lawr-eu jeq, laqkhaq caer hawqbyawr lawr-eu aqyawf janr mae laer aer lof-aer, iqnan ngamaf heu khawf ni povkhof laf-awr nae, Miqyaer nawq lafkhoer kakhof-eu jeq zanya-euq Kalizaq deuq pyeuf nyani, Miqyaer nawr jawr nae sheuq nae bosav naeqlaf siq. Haya narhaq-eu deuq yawqha nav-euq guiqlanq za-awr nuisar of-eu jeq za-awr, Miqyaer nawq-anr nuijan yiflar-eu Kalizaq deuq pyeuf nyani, nawr ghaq bifnaeq laf cawba naeqlaf. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Guiqlanq ma lor-eq, yawqha navluf Miqyaer bosav.